Wayama pengite kurang palano, way pagkirang kandungan buti api, di bodi tagayan kandungan way anasiyo, araso bago bangaman way puti tayo, iyalang iyang kulado karamalasinado. Kasihalan orang paginahan orang di kayayo. Allah mandangan kedua kurang sabali. Oi udamang manapang jeladang adu. Allah mandangan manacari sabali. Oi manamang manakanu oi gatadu. Ramalak ko diri manakanu Allah ko diri.